Hades, el rey velado de lo eterno en lo profundo de la tierra, más allá del último eco del trueno y de donde ni la mirada de Apolo se atreve a asomar, se extiende el reino sin amanecer de Hades, señor del inframundo. No es un lugar de fuego ni de caos, sino un imperio de sombras vastas y sagradas donde cada alma, sin importar su gloria, poder o inocencia, halla su reposo o su castigo. Hades, hijo de los titanes Cronos y Rea, no fue forjado en la guerra, sino templado en el deber. Junto a sus hermanos, enfrentó a los antiguos titanes en una batalla que estremeció los cimientos del cosmos. Y cuando la victoria fue suya, el mundo fue dividido. Zeus tomó los cielos, Poseidón las aguas, pero a Hades se le confió lo más temido y sagrado, el dominio de los muertos. No se rebeló, no cuestionó, aceptó su rol con la fría dignidad del inevitable. Hades no gobierna como un tirano, sino como una ley inmutable, firme, eterno, justo. Su palabra es irrevocable y su poder absoluto en su reino. El amor oscuro, Perséfone, reina del inframundo. Pero incluso en la tierra de la muerte, el amor floreció. No fue un romance sencillo, ni tampoco casto o celestial. Fue un amor telúrico, profundo como las raíces del mundo. Hades, el solitario monarca de los difuntos, observó a Perséfone, hija de Deméter, mientras danzaba sobre la tierra con flores en su cabello y primavera en su aliento. Él, dios de lo oculto, fue atrapado por una belleza que era puro amanecer. No fue pasión lo que lo impulsó, sino necesidad. Un alma que durante eones había reinado solo entre susurros deseaba compartir su trono. Un día, la tierra se abrió como una herida, y de ella emergió el carro negro de Hades, tirado por corceles sombríos. Tomó a Perséfone y la llevó consigo al inframundo. Allí, entre los salones de mármol oscuro, le ofreció más que cadenas. Le ofreció corona, poder, eternidad. Al principio ella lloró, y con su llanto los campos se secaron. Pero el tiempo, ese aliado constante del dios del más allá, suavizó su pesar. En su mirada comenzó a nacer respeto, luego aceptación y finalmente amor. Cuando Perséfone aceptó comer de la granada del inframundo, selló su destino. Sería de Hades, mitad del año en la tierra, mitad en las sombras. No fue solo su prisionera, fue su reina. Juntos gobiernan la frontera entre la vida y la muerte, entre lo visible y lo oculto. Y cuando ella desciende cada año, el inframundo se llena de un brillo tenue y cruelmente hermoso. Los poderes del dios del más allá. Hades no blande truenos ni provoca tormentas. Su poder es más sutil, más antiguo, más irrevocable. Él domina la muerte, y con ello todos los destinos. El control sobre las almas. Ningún mortal, héroe ni semidios escapa a su alcance. Desde los campos sombríos de las Fódelos hasta los horrores del Tártaro, cada rincón del más allá responde a su voz. Incluso los jueces del inframundo, Radamantis, Eaco y Minos, actúan bajo su mandato. El casco de la invisibilidad Cinerea Aidos. Forjado por los cíclopes, este yelmo le otorga el poder de volverse invisible a dioses y mortales por igual. Con él, Hades ha caminado por la tierra y el Olimpo sin ser visto. Ha cazado almas rebeldes y ha observado el mundo sin ser notado, como un susurro eterno en la nuca de los vivos. Riquezas y tesoros de la tierra. Todo lo que yace bajo la superficie. El oro, la plata, los rubíes, los secretos enterrados, los recuerdos olvidados, le pertenece. Por ello también se le llama Plutón, el rico, no por avaricia, sino porque toda riqueza emana de su reino. Señor del juramento. Los pactos invocados bajo su nombre no pueden romperse sin consecuencias. Invocar a Hades es sellar con lo eterno. Incluso los dioses temen romper juramentos hechos ante su trono, el poder de la eternidad. Hades no muere, no envejece. Su reino no cae ni se transforma. Cuando todo haya ardido, cuando los océanos hayan secado y el Olimpo se haya desvanecido, su trono aún estará allí, esperando al último suspiro del último ser. Un Dios temido, no malvado. Los mortales lo temen, y con razón. No por crueldad, sino porque Hades representa aquello que no puede ser evitado. Es la sombra que nos acompaña desde el nacimiento, el eco que responderá cuando el corazón lata por última vez. No busca adoración, no concede oráculos. Es el único Dios que no necesita templos, porque cada tumba, cada recuerdo, cada suspiro final es un altar en su honor. No es el fin, sino el guardián del final. No es el castigo, sino el juez de los merecimientos.
No es ausencia de vida, sino la otra cara del ciclo. Y cuando los héroes caen, cuando los reyes son olvidados, cuando incluso los nombres de los dioses sean polvo en los vientos del tiempo, Hades aún estará allí, inmóvil, eterno, esperando al mundo para cerrarlo con llave. Si te gustó esta historia, deja un corazón negro en los comentarios. Y si quieres conocer la historia de otro dios, también coméntalo.